Bonswar, i fer mwan en gran plezir pour avek ou tanto pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Dimans le 27 Zilyet 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Legliz Katolik i ouver sant reabilitasyon La Ferme pour Lespwar pour bann adik drog obor Waterfall, Port Glaud. Parti Lalyans Nouvo Sesel i aprouv zot kandida prezidansyel, vis prezidansyel ek Lasanble Nasyonal pour eleksyon ki pou fer an Septanm, sa ti dan zot premye konvansyon ki'n fer apremidi. Travay pour demolir batiman Continental anvil in konmanse ozordi. Osi dan bilten tanto, en mizazour lo bann zefor ki pe ganny fer pour tir loder ki sorti sirtou lo landfill Providence. Lenstiti Kiltir i siny lagreman ek Moshito pour amelyor lendistri lanmizik Sesel. Seremoni Arts Award pour lannen 2025 in fer yer swar. Touzour dan domenn kiltir, Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana in prezant zot Biennale de Danse dan kad 11yenm edisyon Festival Lar. Nou vwar bann detay aprezan. Legliz Katolik in lans en brans Fazenda da Esperança, ouswa La Ferme pour Lespwar, i Port Glaud dan rezyon Waterfall. Sa i en sant reabilitasyon pour bann adik drog, kot zot pou osi kiltiv zot spirityalite. Fazenda da Esperança, ouswa La Ferme pour Lespwar, i en groupman formen an 1979 dan kanton Guaratinguetá, lavil São Paulo, dan sides Brezil, avek bi retabli bann adik drog dan en lavi spirityel. Sa in agrandi pour vin en sistenm reabilitasyon e reentrodiksyon dan lasosyete pour bokou kretyen, sirtou katolik otour lemonn. Sesel in vin pli resan dan en ventenn pei pour annan en brans Fazenda da Esperança. Sa sant ki Port Glaud, apenn de pa avek Waterfall, i en kolaborasyon dyosez katolik Sesel e plizyer partner, avek gidans sa mouvman li menm ki baze Brezil. Ansyen minis Marie-Pierre Lloyd, ki'n travay plizyer lannen dan domenn sosyal, i vis chairman komite ki'n fer sa proze Fazenda da Esperança vin en realite isi Sesel. Se en laferm, ler nou dir laferm ki pou kiltiv en lespri kominote, en lespri ki nou pe dir byennet, en lespri, e osi pandan son laferm, akoz zot fer lagrikiltir, zot fer lot, pour zot kapab soutenir, parey nou dir, gouvernman donn en pe larzan pour loperasyon. Sa ki enportan, se ki zot ki bezwen dir, e zot bezwen ekrir pour dir mon le join sa progranm. Akoz si pa li ki le, paran ki le, whatever, i vini, apre en semenn, de semenn, i ale li. E ler i vin la, si i le ale, i ale li. I pa pe retourn ankor pour apre en 3 mwan, 4 mwan, 6 mwan. Me ler i la, pour premye 3 mwan, i pa pe ganny kontak avek personn. Akoz pour bezwen kapab vreman entegre li dan sa fason viv. E apre sa, a kapab paran i vini, fer bann lanmes Dimans, or whatever, bann rankont, slowly, slowly, pour zot kapab retourn ver zot lafanmir e evantyelman ver kominote. Sa sant i an sort en lakaz dan li menm. Son bout anba avek en lespas pour bann proze ki sa sant i kapab annan alavenir e avek letan, annan lagrandisman pour batir lezot fasilite. En partner kle in gouvernman Sesel, ki'n annan en don omwen 4.9 milyon roupi e osi lezot kou tel ki semen e kou loperasyon sa sant pour premye 9 mwan. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in annan loner pour ouver sa sant avek Levek Alain Harel, Nons Apostolik Levek Thomas Grisa e Prezidan Fazenda da Esperança, Per Luis de Menezes. Prezidan in dir ki gouvernman i rekonnet rol pivotal ki Legliz Katolik in e pe kontinyen zwe dan devlopman pei. The collaboration between the Roman Catholic Church and the state of Seychelles has always been very, very good. We've depended on the Roman Catholic Church as a nation for the education of our people. And I must also say that the Roman Catholic Church has always been present as far as the social work in this country has been concerned. La Ferme de l'Espoir must be one which gives us hope, but we cannot depend only on La Ferme de l'Espoir. Society, the authorities will have to continue to do their job. We will have to continue to fight the poison that people keep importing into our country. And of course, we will only have to step up the fight. So again, tonight I want to appeal to everyone to give us their support as we fight the scourge of drugs and as we fight to enable our young people to be those able-bodied young men and women who overnight become a shadow of who they were. Sa sant i ekspekte akeyir ant sis a wit kliyan sorti dan progranm detox ek DSAPTR dan bann semenn ki pe vini. E zot a vin bann premye pour batir sa laferm. An gro, sa laferm i annan lespas pour 15 a 18 zonm. Parmi bann don, i annan SEYPEC ki'n finans en pick-up, Excel Motors ki'n redwir pri lo sa transpor, plizyer lotel e menm endividi ki'n ede fer sa proze vin en realite. Parti Lalyans Nouvo Sesel, LNS, in aprouv Alain St Ange konman zot kandida prezidansyel e Daniella Payet konman kandida vis prezidansyel pour eleksyon ki pou fer an Septanm sa lannen. Sa ti dan premye konvansyon ki sa parti in fer apremidi, kot zot in osi prezant zot bann kandida pour Lasanble Nasyonal. Zot in osi devwal zot logo, paviyon ek kouler ler i ti adres bann siporter ki ti prezan dan lasal konferans STC. Msye St Ange ti dir ki Lalyans Nouvo Sesel pe debout lo slogan "Dimoun avan politik". Ozordi, nou la akoz koripsyon in vin parey en taks envizib lo tou bout manze ki nou arive met kot nou, lo sak resi pour fuel, lo sak invoice asosye pour lekol nou zanfan. Nou la akoz bann policies ki'n ganny e pe ganny ekrir par bann ki dan striktir pe met tou nou bann zil konman propriyete prive olye nou leritaz sakre. E nou la akoz Lalyans Nouvo Sesel, zot lalyans, i annan kouraz pour dir in ase. In ler pour Sesel dir, met dimoun, met nou Seselwa avan politik, met pei avan konfor personnel, e annou krwar ki in ler pour met kouraz avan ki nou zis swiv sa ki paret fasil pour nou ozordi, e an menm tan nou bliy demen. Kwa ki fer nou diferan? Zot tou ki'n ralye la ozordi. Kwa ki fer nou diferan? Leadership avek Lalyans Nouvo Sesel pa kapab ganny aste. Dan Lalyans Nouvo Sesel, personn pa'n antre politik pour anmas larises. Nou'n antre pour servi lepep. E nou pou annan plis detay lo sa size dan nouvel demen. Travay pour konmans demoli batiman Continental in konmanse ozordi. E ozordi, bann travayer ti pe retir en bout lavarang ki pou fasilit louvraz demolisyon ki pou konmanse pandan sa semenn ki pe vini. Anba gidans Fon Pansyon ki propriyeter sa landrwa, travay pour demoli sa batiman Continental ki'n la pour plis ki 50 an in konmanse. Travay ki pe fer ozordi, i pou plizoumwen retir sa bout lavarang kot pyeton i pase anba la, pour asir zot sekirite e osi transpor lo larout pour ler sa louvraz i konmanse. Dapre lenformasyon ki nou'n gannyen, tou prosedir neseser in ganny fer avek bann lotorite konsernen ki'n donn laprouvasyon sa proze e osi lezot propriyeter biznes ki dan zalantour in ganny notifye atraver en miting pour met zot azour lo bann devlopman. Touzour dapre lenformasyon, Lasante Piblik ti'n kondann sa landrwa akoz serten problenm lizyenn ki ti'n anvair sa batiman, parmi lezot laspe sekirite bann pyeton akoz sa batiman i vye. Fon Pansyon in rod konsiltan pour sa proze pour asire ki lalwa i ganny swiv, risk i diminye e pour asir sekirite tou dimoun e transpor ki servi sa semen toulezour. E ver 2 er apremidi, travay ti'n byen progrese pour retir sa bout lavarang. Travay demolisyon pou konmanse lasemenn e i ekspekte konplete dan 3 mwan. Loder i en mo ki mont souvan dan konversasyon, sirtou dan zanmirant Providence, Petit Paris ek Cascade. Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, in dir ki zot in konmans serten travay ki pe anmenn rezilta pour redwir sa bann loder. Dapre Depite Sef Egzekitif sa lazans, i annan serten aktivite ki pour lemoman zot pou bezwen kontinyen. Sa i enn parmi plizyer kanmiyon ki vin zet plizyer tonn pwason dan landfill dan sa kay ton. Landfill i ranpli avek diferan kalite salte ki fer diferan loder. Depite Sef Egzekitif Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, Raoul Mangou, i fer resorti ki sa lazans pe fer en kantite travay pour redwir en pe sa loder ki menm kapab ganny santi dan rezyon Cascade e Petit Paris. Son pli gro problenm, par kont, se i annan serten lendistri ki, akoz lanatir zot travay ki zot fer, i fer ki sa prodwi, sa salte ki zot prodwi, i a baz organik. E i annan bokou nitrozenn ladan. E la nou pe koz nou pwason. Pwason prensipalman prodwi par bann IOT. Apre, i annan bann lezot processing, fish processing companies, en pti pe pli smaller scale. Par kont, IOT, ki nou'n agree avek, depi annan en an de sela, nou'n travay avek IOT ansanm avek Departman Lanvironnman pour nou kapab met ater en plan kot ofiramezir lazans i kontrole e restrikte kalite salte pwason ki antre dan IOT. E mon satisfe ki apartir Me, sa kalite salte pwason in arete vin dan landfill, e ou pou vwar ki loder kot dan sa zanmirant Cascade, spesifikman Petit Paris, in redwir kantite. Sa prezan i kree en lot problenm dan lavil Victoria, e sa i annan bann mekanizm an plas, bann paramet ki Departman Lanvironnman i met ater an term standar lo nivo polisyon loder dan lavil. E sa, IOT pou ganny son penalize, i pou ganny lezot meeting, lezot diskisyon, lezot kontrol ki Departman Lanvironnman i pou met ater, akoz laspe kontrol pour polisyon i tonm avek Departman Lanvironnman. Fodre osi dir ki IOT in step up, e in aste li en incinerator ki kapasite 3 tonn pour process son sludge ki pe prodwi. IOT li menm ti pe prodwi 10 tonn sludge par zour, ki apre i anmenn lo landfill ansanm avek anviron 2 tonn restan pwason avek son bann delo. E lannen pase, depi Avril, Mars, Avril, Me, nou ti annan diskisyon avek IOT, e en an apre, la, ozordi, 2025 la, lazans in arete pran sludge from IOT. IOT an menm tan, lo son kote, pour adres sa sitiasyon, in sorti prodiksyon 10 tonn sludge waste pour li vin 6 tonn, e la i pe bril 3 tonn par zour. So sa i son lapros ki li in pran pour adres son problenm ki li, son prodiksyon, son lendistri i prodwi. E an menm, an term sa 2 tonn ki nou ti pe koze pli boner, sa 2 tonn pour sa bout restan pwason, sa i kontinyen vin dan landfill. Akoz nou pe aksepte sa? Akoz sa nou kapab konsider li en pe parey bann restan dan labatwar. Bann manze ki ganny kondannen dan por, oubyen lasante piblik ki ganny kondannen dan laboutik akoz i pa'n ganny stoke byen, in pas son dat ekspirasyon. Sa i fasil akoz ou fouy en trou, i pouri. 2 tonn par zour i manageable dan landfill, swa landfill 1, swa landfill 2, akoz i pouri fasilman li. Par kont, sa sludge i ti en form ki i tarde pouri, an menm tan i kapab i arive i pa pouri osi akoz sa volim ki zot ti pe anmennen, i zis problematik pour nou. Msye Mangou in fer bann dimoun ki dan bann tel biznes konpran ki letan zot rantre dan en biznes, zot bezwen mazin depi komansman ziska finisyon. Sa i par lefet ki tou servis i annan son laspe salte ki vin avek. E si ou salte i baz organik, e i en serten kalite salte, i pou vin en problenm. Zot bezwen realize ki zot pa kapab zis pran zot problenm atraver zot biznes ki zot fer, e larg sa lo ledo gouvernman. Gouvernman li prezan i bezwen rod en fason pour manage sa. I nepli, i pa soutenab, i koute, E an term lespas, i annan en gran limitasyon e gran mank dan pei. Alor nou bezwen konman en ansanm, biznes, sekter komersyal, manm piblik, zabitan e gouvernman bezwen travay ansanm pour rod en solisyon ki pli soutenab e ki osi ki fer ki annou revwar nou lapros an term sa salte. Annefe, i ouver biznes, i ouver laport, loportinite pour lezot biznes la deor, akoz matyer organik i kapab ganny process pour li vin compost oubyen i kapab vin fish meal, depandan kalite resours nou pe koz avek. So alor sa i en loportinite pour bann lezot biznes la deor vini, tap laport sa bann lakonpannyen, i annan plizyer dan pei. E menm lo kote bato ton osi, i annan serten ton ki ganny, IOT pa aksepte, i ganny rezete. E nou vwar ki malerezman i annan bon pe i end up la lo landfill, bann gran gran ton. Nou bezwen get en lot, rod en lot lapros, akoz i pa soutenab, definitivman. E sa i en resours nou'n tire dan lanmer. Se sa akoz in mal ganny prezerve oubyen pandan transportasyon oubyen in ganny abimen ki pa pe ganny aksepte akoz en standar ki sa faktori in mete, akoz son prodwi pe al lo en nivo marse enternasyonal e laba i annan en standar zot mete. Alor nou bezwen valoriz sa bann prodwi la deor, e annan diferan resers in ganny fer lo la osi, lokalman par bann konsiltan lokal. Apard IOT, Sesel i annan anviron 9 a 10 fish processors. Serten sa bann lakonpannyen i servi zot bann restan, karkas pour fer manze zannimo. Me i annan ki ankor pe zete. Eski LWMA ouswa Departman Lanvironnman in zwenn avek sa group dimoun pour petet revwar lafason fer keksoz? Sa ki'n arive la, petet in ariv pwen i deklans en lot letap. Nou konnen lekel zot, nou lot letap se ki nou pou zwenn zot, akoz nou bezwen fer sorti ki la nou'n met en stop avek sa labou sludge sorti IOT. Evantyelman, sa delo ki nou pe koz nou, ki sorti kot bann labatwar, ki sorti kot bann lezot biznes komersyal ki angaze dan sa kalite aktivite, tou bann fish processing, petet konman zot ansanm, zot bezwen osi mazinen ki zot pou fer, akoz zot salte i pour zot. Annou mazinen ki nou kapab fer avek, ou konpran? Be selman definitivman, la ki nou'n met sa la, i annan serten travay lo teren nou pe fer, be selman nou pou retourn ver zot avek lezot akter, lezot minister anba gouvernman pour nou kapab konpran la deor ki resours ki nou pou kapab travay avek, kantite dimoun, akter i annan dan sa zwe, ki bann potansyel i annan, ki finansman i annan, tou ansanm, ki morso later ki bezwen ganny fer, morso later ki bezwen ganny organize, ganny fourni pour zot. E nou bezwen travay ansanm pour nou kapab rod en solisyon. Sa i adres laspe pwason, me i annan tou divers kalite salte la deor, ou konpran? LWMA i dir ki kou loperasyon landfill i anviron 2 milyon roupi par mwan. Sa kou i kouver netwayaz, kouver salte, kontrol zannimo parey zwazo ek lera. Sekreter Zeneral pour Kiltir, David André, ansanm ek Chairman Moshito, lorganizasyon lanmizik sorti Sid Afrik, in siny lagreman pour amelyor korperasyon ant le de pei e osi moderniz lendistri lanmizik Sesel. Sa lagreman ki ti sinyen kot Bibliotek Nasyonal i konklir en latelye ki sa lorganizasyon in fer isi pandan 3 zour avek bann artis lokal pour ekip zot avek bann zouti neseser pour ed zot amelyor zot karyer lanmizik. Sekreter Zeneral pour Kiltir, Msye André, i dir ki sa lagreman pou osi permet bann artis isi Sesel ganny ekspoze lo lasenn enternasyonal. Sa biznes lanmizik dan lemonn i en biznes ki tre konpleks, ki tre selektif, e ou bezwen konnen ki mannyer pou antre, e ou bezwen konnen ki ou bezwen osi. Ou pa kapab sorti isi, ale dir mon pe al en festival oubyen pe partisip dan en keksoz laba. Ou bezwen annan tout en preparasyon, tout en bann dokimantasyon ki ou bezwen annan, ki mannyer ou prepar ou portfolio, ou CV ki ou bezwen anvoye pour dimoun konnen, pour konn ou atraver bann platform nimerik e tousala. So, i bann lenformasyon vreman konplet ki'n vini, in partaz avek nou. Prezan nou, Sesel, nou annan sa bann lenformasyon e nou bann artis i bokou pli ekipe, mon kapab dir ozordi, pour zot konpran. Letan nou le al partisip dan en aktivite enternasyonal, ki nou bezwen fer, koman nou bezwen fer pour prepar zot pli byen. So sa MOU i pou permet nou kapab konmsi pran sa dan en fason ofisyel pour nou al delavan. Plizyer artis dan pei in ganny rekonnet pour zot travay. In annan rekonpans dan plis ki en douzenn kategori, sa i enkli lar vizyel, literatir, lar performans, lanmod, film ek medya, artizana tradisyonnel, parmi lezot. Zot ti ganny zot pri dan seremoni Arts Award 2025 ki ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal ICCS yer swar. Parmi bann ganyan, sete Christine Setti-Payet, ki ti ranport de pri pour kategori lar vizyel ek ledikasyon lar. George Camille, ganyan pour lantreprenarya lar, in osi resevwar pri prestizye lakonplisman lavi pour zonm e Mariette McKelvey, ganyan pri lakonplisman lavi lo kote madanm. Alizé Lauken li, i ti ganny pri pour zenn artis ki pe monte. Happy, exciting, and very emotional because I never thought that I would get this prize. Mon konsider mon lekor konman en artis, epi mon ed bann artizan, artis pour do better, help them to help themselves. Dir nou enn de bann fason ki ou fer leve lar dan Sesel. Par egzanp, ti annan en proze dan 1988, ti pour Konpanyi pour la Devlopman de Lartizana, sa ki zot apel CODEVA la. Mwan ki ti konmansman, mon ti travay ladan pour ed bann artizan, war ki zot fer, montre zot bann lide, fer zot fer bann manifestasyon, en pe tou. Mon annan en karyer dan lar ki apepre 40 an, konnen, e en gran parkour. E ler mon ti konmans dan lar, dan bann lannen 80, landscape Sesel ti konpletman diferan. Konnen, i ti en lendistri ki dimoun pa ti konnen. Konnen, la i pa fasil, en. I pa fasil pour swazir konman en karyer. E sel rezon ki mon reste konman en artis, se akoz mon realize ki mon annan en talan. E mon en dimoun ki zanmen give up. E apre tou sa bann lannen, i gro ozordi ki mon ganny sa de award, mon pa ti ekspekte pour ganny de award. Sirtou Lifetime Achievement Award, mon pa ti ekspekte, i ti completely out of, en gran sirpriz pour mwan. Me selman sa lot konman en art antreprenerya. Akoz mwan, mon believe ki la nou kapab annan en lendistri kreatif Sesel ki kapab kontribye en kantite dan nou lekonomi. E mwan, mon laprev, en laprev vivan ki sa i kapab leka. Bann performans pandan lasware ti met lanfaz lo diversite ek lar Seselwa, tradisyonnel ek modern. Tania ti enterpret en sanson Patrick Victor. Ti annan plizyer performans ladans tradisyonnel, poenm e Mahé Chamber Choir ti osi enterpret en sanson Joe Samy a son loner konman en artis. Pandan son ladres, Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, ti fer lodyans rapel lenportans lar. Eski nou'n deza mazinen ki mannyer lavi ti pou ete san lar? Ki mannyer lemonn ti pou ete san lar? Alor, nou tou bann artis, nou annan en devwar pour anmenn lalimyer, lanmour, lape ek latolerans dan leker sak endividi. Ansanm, annou kontinyen eksprim nou lemosyon atraver nou lar e partaz labote ek lazwa pour anmenn en sanzman pozitif dan nou pei e dan lemonn antye. Msye Andre ti lans prosen edisyon sa award ki pou fer le 25 Zilyet 2027. Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana i organiz Bienal de Dans. Sa ti fer Vandredi swar dan Teat Nasyonal Mont Fleuri e ti konpri partisipasyon danser Seselwa, bann sorti Moris, Rodrig ek Larisi. Tenm pour sa lannen ti Lemonn an mouvman, ladans konman dyalog. Sa Bienal Ladans ti dan kad 11yenm edisyon festival la. Moris i mont lo lasenn pour fer reviv memwar sa zwazo ki ti apel Dodo e ki'n disparet. Avek sak mouvman, i fer rapel son frazilite e son liberte. Le Dodo Dans. Zistwar i kontinyen. Partisipan Morisyen ti osi rakont en sapit dan listwar sa pei kot ti annan lesklav. Soley kouse, fatige travay. Ozordi, dan Biennale des Seychelles 2025, nou prezant en ekstre de cette pièce, parski la pièce dir en pe pli long ankor, avek bokou plis de moun. E cette pièce, i reyini pour linstan de pei, Maurice e Madagascar. E nou pe anvizaz pour enklir les Seychelles osi dan cette pièce. De lot kote, bann partisipan Seselwa, atraver zot ladans, i rakont listwar sa bann lanmen ki'n travay dan bann plantasyon kannel e sa ki zot in dekrir konman sa dife ki ti brile pour gard sa lendistri vivan. Scent of the Past, a tribute to Seychelles' cinnamon heritage. En zenn fiy ki'n kit son lakour pour al kot en garson ki'n ranpli son latet avek bann promes, zis pour dekouver ki lavi avek li i pa ditou parey sa enn ki ti'n promet li. Kalver, se tit sa ladans prezante par Ile Rodrigues. Larisi i prezant en zistwar ki rakont en folklor slavik. E listwar en group fiy ki'n mor dan lanmer e zot sanson i apel bann zenn garson dan lebra lanmer. Sa Biennale de Danse in osi prezant en zefor koreografik ki eksplor lavwa losean. Sa ladans i fer resorti ki delo in vin sa pli gran rakonter. I koule san baryer, i zwenn larivyer e i partaz son memwar zis parey sa bann kanal envizib ki konekte limanite. La creación fue muy bonita porque nació a partir de ejercicios donde todos estábamos pensando en crear. The process of creation was very nice because we actually did a lot of experiments where we get to know each other. Y bueno, salió el resultado final de la obra, donde logramos una comunidad. And now we have, like, a final result where we think we can see a community. Lo más importante era poder conectar y que todos se sintieran bien con la obra, con la idea. The most important was for us that the people connect with the idea and they enjoyed the piece and, yeah, we tried really to get a union. Bann organizater i dir ladans i enn kot sak mouvman i en mesaz ki fer nou reflesir lo nou prop zistwar e ki fer rapel lenportans konpran langaz nou lekor e eksprim nou konman enn. E se la ki mon pou kit ou pour tanto, dan en pti moman, ou pou kapab zwenn nou zournalis pour nouvel spor. E mon a dir ou bonswar, pas en bon lasemenn.